Znam, sve ću napraviti, pa pusti me više. Mile, prije ništa ne divani, ja ću isprosit curu po običaju, gotovo. Ema jo, sa ti svepo tvar, kaj to je pokojni čača kad ste mene prosili. Ema popćeš tri rakije i onda ćeš počet baljezgat o svojim konji, kako izvlače bukve di niči i ne može do... Te ovo, te ono. Ma samo ti šut, ako ko pokvari to ćeš biti ti sa svojom jezičinom. Ti ćeš Mari tražit mane, a Mare je najlipša cura u ciloj liki, jel' mi? Ma šta sam, pa je Mare, pa nekako sam ne bi još ženio. Ma vidi, a ko te pita? Ženi se gotovo, ajmo, ajmo, to, ajmo, ajmo, još nas čut pa ćemo sam... O, gazda, ima li koga? Ma ima. O, a koga to moje oči vide? Dobro večer, dobro večer. Dobro večer, dobro večer. Bog daj sriću i zdravlje narode. Evo mi došli zela do vas, da vidimo što radite, a bome je da podivanimo. A kad ste već tu, bit će i divana. Nego ćemo li mi po jednu popiti? Ajte, ajte, sitajte. Lipo vas je vidjeti, a i niste bilo gdje se nas. A nemamo ti mi kad šećat po selu, kate moja. Kod nas ti se radi od zvizde do zvizde. Aha. Ostavite se vi posla i divana, nego kate nam, dođite nam po jednu, da narod popije. A nećemo odbit, ne? Neće ne. Ovaj odbit, ne boj se. Evo sad će ako doći. Svi rakijujuće ko soka. A nemoj, daj ti nam i rađe zera kakvog soka. Nemoj prolivati. Evo, nema, imam drivnovog, ali to je najljepši. E, to ti moj Mile najviše voli. Aha. Mare, a što ti veliš? Tira li te čača? S posla na posla, a? A tira, tira. Ma tebe bi trebalo tira to te rakije, najpuš pite. Ajde, Mande, nemoj odmah na Josu, pušti ga. Popije jednu rakiju, kakvi bi to bio ličan da ne popije, pa ćeš lakše do onda. E, tako je. E, Bog te poživio. Živli. Ma, ja bi vama nešto rekao, a ne znam otkud bi poša. I kako ne znaš, i pošao se otkijete tu sad. Ma nisam to ti reći. Nego. Ma nismo ti mi došli baš bez veze. A nuda je oso, kako je ti to vesti, Ivani? Ima pušti ga, vidiš da ti vani, baš bez veze. Me sam rekao da vrag u njoj ne miruje. Pa pušta me da dovršim gdje sam započeo. Narode, vi znate da je naš Mile dičak za ženitbu. A znate da i vi imate curu za udaju. Ma mi smo došli isprosit curu. Da Mar. Maru. Maru. Mi računamo da je Mare prava prilika za našeg Milu. A da vi ne pravite račun bez krčmara. Naš ti je Mile dičak kakvog nema u selu, kate moja. Kad ode u šumu do podne doveze voz drva i to sam, jel da je osim? A, da, da. A da ne divanimo kako vodi brigu u bolu. Test vridan je naš Mile. Ma dobar je Mile dičak i pravi, ali naša Mara nije još za udaju. Ne mala. Ema kako nije? Pa ja kad sam se udavala bila sam duplo sitnija, a bome i mlađa. A ti si kosim. Mogla bi se Mare udat, ja sam dotu spremala za Maru od kad će rodila. Ma ima dotu za pravo. A kako to misliš za pravoga, kate? Znači naš Mile nije pravi. Dobar je Mile dičak, ali neće Mile imat čivnic od rana. Joso! Gaj si sasika kad si čeru dao. Imaš ti desetak ovčica, dvi kraljice i kljuse. A više ne Boga nima, znaš, jer falilo bi ti zemlje. Ma pusti Marko zemlju, bit će dosta svakom dva kvadrata kad dođe sudnji dan. Da. Ali ja računam da će se nešto i prikupiti. Ali znaš što, ali bija bi red da Mare donese komad zemlje umirat. Da, Mare. Ma koji komad? E, kate, možeš li dati onaj nuga u Krčevini? Tamo ste uvijek kumpiri bili najbolji u selu. A čuješ ti njih, kate, kako su to lipo isplanirali, a? Veliš ti i osu Krčevini. Nisi ti baš ni benast.
Marko, ti kako hoćeš, ali ja krčevine ne bi dala, di ćemo mi onda sad umire? Ma moš sad di hoćeš, vi imate zemlje. A Mare i Mile bi vodili brigu o krčevni kada je tvoja, jel de Mile? Kako ne čača, vodio bi ja brigu. Mile, ti znaš da je ta krčevina moj najbolji kumac zemlje. I da je to meni još moj pokojni did mate na mini je kad sam bio mali. E, to nisam znao, ali ja bi je uzela kao knjigu, da je ne bi pripozao ni pokojni did mate da se digne iz groba. Sad ćeš reći još da ja ništa znam iz Zora, ka? Ma Marko, ma nije on to mislija reći, nego bi ti to lipo prepisao na mog Milu i Bog Bogova. Aha, a da ne bilo Bog Bogova puna vrića rogova, a ti bi odmah da se pripiše, jel? Ma, ma kako, ja, kako? To je njubo, to je njubo. Da? Kada te ne dođe da je vredno? A što ti veliš, Mare, a? A ne znam ja, Čača. Ja bi okupavala i zapitala jednako kubire i svoje i svoje. Onda i zagrić. Eto vidiš, pametno dite divani. A ti ćeš bolje nek svom ditetu dat komad kruva u ruku. Na to ćete im kate o to jedno i guši me neki vrat. A na to ćete i meni, i meni su se usta uslušali. Kate, veliš ti onda da si tkala i šivala za Maru od kad se rodila? Jesam, moja Mara će imat što metiti, nazid i nasa i podasa. Neka, neka, to je lipo, tak sam ti ja svojoj čeri. Jeste, jest vridna je naše mande. Nisi sigur ovako ka ja. Ovdje je jedna škrinja, a druga je u njeznoj sobi. Dođe Mare ovamo. Da vidimo. Evo svoju ručnik, ovakvog malo koja cura ima. A gledajte, možeš nam prostret pred koga oči. A gle šarence. Gledaj kako je lipa. Ova je stolja. Ovo još pravila moja pokojna mama i uvijek vikala. Ostav to mojoj Mar kad se bude udavala. Da me se siti i da mi nagrob cvit donese. Ok, nošo. A gle, Bilja. Znaš da je Mare, sada se to ne zavara. A lipa dota. Njega sam tkala jednu cilu zim. Što veliš ti, Marko? Nema ti ništa bez takvog milca kod nas u liku. Aha. Da. Ome lipo. More se Mare komotno udat. Aha. Hoćete ići vidjeti drugu škrinju? Ma pušti škrinje i divane nego na točne tane. Nego sve vam je to džabe ako moja Mara reče da neće. Bi ti pošla za Milu Mara, a? A ne znam ja, Čača, ali ako me puštaš ja bi išla. Aha, A Mare, znaš li ti ako odiš, a ne daj Bože sve po zlu kreni. Nemaš samo pošto vraćati. Znam, mamo, sto put si mi to rekla. Ma nemoj, Kate, tako. Ma nismo preko svita. Ma doće oni k tebi, svako malo. Na uslu, a bome i na večeru. Na večeru, da. Mile, a rekde ti meno ćeš ti biti čovjek i pazit na moje dica. Ništa se vi ne bojite. Ja ću se moram živjeti. Slogi, sa mnom neće hvaliti ni tišeg mlika. Samo dola za njom leta. Kad je tako, kad je na točne vam svima po jednu da popijem.
Hoćete sad svi rakijuće ko soka? A kakvi soka? Nema soka, daj rakije sad. Prije nek nazdravimo, ja bih rekao dvije besede. Mare, drago mi je da znaš da ćeš poći za mog Mila. I obećavam ti da ćemo ti pomagati u svemu. A ti nam samo izrodi puno tako lipe unučadi ko ti, da se ličanima ne zatre sime. A tebi, Marko, zahvaljivam što si ti vidio da su oni jedno za drugo. I što ćeš dati svoju Maru u moju kuću za mog Mila. Joso, ti ništa ne zapalju, nego popćemo ovu rakiju i nazdravim za naše prijatelje. Ajde, živjeli svi redom pod ovom gredom. Živjeli! A moj oso rodilo ti proso, a krumpiri za rodilo ti proso, a krumpiri za mrte bili. O moj Marko, dobio si seta, lipa prija, dobije Bože. Dobio si zeta, lipa prija, Bog je poživija. A živili! Svatavi se okitili,